Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ, студире Алена Артемкина. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр хуларан теприне хӑтлӑ автобуспа. Ҫак эрнере пассажирсем 101-мӗш маршрута пахаларӗҫ. Ялан хатӗр тӑмалла. Республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва хирӗҫ кӗрешессипе вӗренӳ иртрӗ. Тухӑҫа ӑҫта вырнаҫтарас ыйту пулмӗ. Чӑваш Енре ҫӗрулми тирпейлекен завод тӑвасшӑн. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара 101-мӗш ҫӗнӗ маршрутпа автобуссем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Ҫапла майпа пассажирсен йывӑрлӑхне сирме палӑртнӑ. Унччен пӗр хуларан теприне ҫитме питӗ чӑрмавлӑ пулнӑ. Ҫын нумай ҫӳренӗ тапхӑрта маршруткӑсене халӑх чышӑнса тулнӑ. Ҫӗнӗ маршрут еплерех ҫӳрет? Чарӑнура транспорт килессе нумай кӗтмелле-и? Кун пирки сюжетра. Ҫӗнӗ маршрута Шупашкарти 32-мӗш автобус ҫулне тӑсса йӗркеленӗ. Кунта вӑтам тата пысӑк класлӑ автобуссем ҫӳреҫҫӗ. 101-мӗш маршрут схемине пассажирсем ҫӳренине шута илсе улӑштарнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗ ҫынсен шухӑшне шута илнӗ. Ҫӗнӗ маршрут Чантӑр поселокӗнче пуҫланать те Филипп Лукин, Павлов мичман, Университет, Горький тата ытти урамсемпе маштехникум таран пырать. Унтан 101-мӗш номерлӗ автобуссем Ҫӗнӗ Шупашкарти «Сокол» пӑр стадионӗ патне ҫитеҫҫӗ. Ҫӗнӗ маршрутпа автобуссем тунтикунран ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем пирки халӑха волонтерсем пӗлтереҫҫӗ. Ҫул ҫинче хӑтлӑ автобуссем харӑсах 75 ҫын вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Малтан мӗнле кансӗр пулнине шута илсе хальлӗхе чылайӑшӗ ҫӗнӗлӗхе ырлать. Сӗнтӗрвӑррине ман аппа унта пурӑнать. И аппа патне каяс пулсассӑн хӗр патӗнчен аппа патне ман Сӗнтӗрвӑрринчен икӗ пересадка, виҫӗ пересадкӑпа почти каймалла пулнӑ северо-западная. А халь эп автовокзала ҫитеп те и сразу 32-мӗш автобус ҫине ларса северо-западный района ҫитме пултаратӑп. Питӗ аван. Кӑмӑлсӑррисем те тупӑнчӗҫ. Маршрутра пӗр автобус сехет те 20 минут пулать. Нумайӑшне транспорт ҫавра ҫулпа ҫӳрени тивӗҫтермест. Ман центра каймалла, вӑл маршрут ҫав ҫулпа каймасть. Мана вӑл подходить тумасть ҫавӑнпа. Центра ярсассӑн лайӑх, да? Центртан кайсан питӗ лайӑх пулать. Шупашкарта автобусра терминалпа 23 тенкӗ, укҫан 27 тенкӗ тӳлемелле. Ҫӗнӗ Шупашкарта 21 тата 24 тенкӗ. Пӗр хуларан теприне каяс пулсан билет хакӗ 30-32 тенкӗ. Кӑнтӑрла автобуссем кашни 15-20 минутра ҫӳреҫ. Шупашкартан пӗрремӗш рейс тӑватӑ сехет те 50 минутра ҫула тухать, юлашки 20 сехетре. Ҫӗнӗ Шупашкартан пӗрремӗш рейс ирхи 5 сехетре пулать, юлашки 21 сехет те 45 минутра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вероника Павлова, Михаил Цолин. Чӑваш Енре ҫӗрулми тирпейлекен завод хута ярасшӑн. Ҫак ыйтӑва Мускавра Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ представительствинче иртнӗ канашлура сӳтсе явнӑ. Республикӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра хамӑра кирлинчен ытларах туса илеҫҫӗ. Ҫавна май кашни ҫул тенӗ пекех хуҫалӑхсен ӑна вырнаҫтарас тӗлӗшпе йывӑрлӑх сиксе тухать. Ытлашшине сутма тӑрӑшаҫҫӗ пулин те ку ҫителӗксӗр. Ҫакна тӗпе хурса Чӑваш Енре ҫӗрулми тирпейлекен завод тӑвас пирки шутлаҫҫӗ. Канашлура шӑпах ҫавнашкал производство проектне пӑхса тухрӗҫ. Союз крахмал ассоциацийӗн президенчӗ Олег Радин вара ҫӗрулми крахмалӗ ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Ӑна хамӑр ҫӗршывра кӑна мар, чикӗ леш енче ыйтакансем те нумайӑн. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫӗнӗ производствӑна, крахмал тӑвас производствӑна аталантарса ярас шухӑш пур. Паянхи кун ӗҫлетпӗр, инвесторсем шыратпӑр, тӗрлӗ вариантсем ӗнтӗ ҫак проекта ӗҫлеттерсе яма. Ҫак проектра ӗнтӗ ҫак проект ӗҫлесе кайма пултарать вӑл тӗрӗс пӗрле пуҫтарӑнса коопераци туса ӗҫлесе пырсан кӑна. Унта ҫӗрулми туса илекенсем те пулма пултараҫ, ҫак кооперацинче тирпейлекенсем те, унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак крахмала кайран туянакансем те. Кунта ӗнтӗ тӗрлӗ какай тирпейлекен предприятисем, сӗт тирпейлекен предприятисем тата ытти те. Сӗнтӗрвӑрринчи предприятире кӑларакан удобрение республикӑри ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пулӑхлатма усӑ курӗҫ. Пӗрлешӳ 2019 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен ӗҫлет. Малтанах производство пӳлӗмӗсене юсаса йӗркене кӗртнӗ. Пӗлтӗр ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Предприяти экологи тӗлӗшӗнчен таса удобрени кӑларать. Ӑна хатӗрлеме цеолит минераллӑ кӳлӗ, шурлӑх тӗпӗнчен пуҫтаракан сапропель усӑ кураҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра органикӑллӑ ҫӗр ӗҫӗ аталаннине кура ҫакнашкал удобрение ыйтакансен йышӗ те ӳссе пырать. Унӑн пахалӑхне предприяти кӑҫал Ҫӗрпӳ районӗнчи ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Ҫакӑн кӑтартӑвӗсемпе уй кунӗ республика куравӗнче паллаштарӗҫ. Пӗрлешӳ аграри университетӗнчи специалистсемпе пӗрле килӗштерсе ӗҫлет, тӗпчевсем ирттерет. Ку е вӑл удобрени сапиччен тӑпра пулӑхлӑхне тӗрӗслеттерсен аван. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен карттине йӗркелесен тӑпра тытӑмӗ ӑҫта мӗнлерех пулнине палӑртсан аван пулӗччӗ, терӗ. Тавралӑх хӗл ыйхинчен вӑраннипе пӗрлех ҫутҫанталӑкра тӗрлӗ инкек сиксе тухас хӑрушлӑх ӳсет. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсен яланах сыхӑ тӑмалла. Ҫак кунсенче Раҫҫейӗпех чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва хирӗҫ кӗрешессипе вӗренӳ иртрӗ. Пирӗн республикӑри мӗнпур муниципалитет хутшӑнчӗ унта. Атӑл леш енче иртнӗ вӗренӗве пирӗн корреспондент Алиса Александрова сӑнарӗ. Виҫӗ кунлӑха Октябрьски поселокне мӗнпур служба килсе вырнаҫрӗ тесен те юрать. Ҫӑлавҫӑсемсӗр пуҫне медицина, полици, Росгварди ӗҫченӗсем, вӑрманти пушар хуралӗнче тӑракансем пӗр сӑмахпа вут-ҫулӑм алхасма пуҫласан е ытти хӑрушлӑх сиксе тухсан инкеке вӑхӑтра сирме пултаракансем. Ҫак ӗҫе авиацие те явӑҫтарнӑ. Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн ертӳҫи Валерий Зеленин палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн регионта вӗренӗве 3000 ытла специалист тата 160 тӗрлӗ техника хутшӑнать. Сценари тӑрӑх Атӑл леш енчи Первомайски поселокӗнче ейӳ сарӑлнӑ. Ҫав вӑхӑтрах кунта хӗрлӗ автан та алхасма пуҫланӑ. Ял варринчи кӳлӗ ҫыранран тухнине пула 40 ҫын шар курма пултарать. Управлени пункчӗпе оперативлӑ ушкӑнсем вырӑна часах ҫитрӗҫ. Малтанах ҫӑлавҫӑсем пӗве пӑртан хӑвӑртрах тасалтӑр тесе ҫырманалла тӑпра ывӑтрӗҫ, ваксем касса кӑларчӗҫ. Насус станцийӗ ҫав хушӑра шыва уҫларӗ. Сывлӑшран инкеке лекме пултарнисене шырарӗҫ. Ҫав хушӑрах Первомайскин ҫурҫӗр пайӗнче пушар тухнӑ. Произошло возгорание лесного массива на площади 25 тысяч гектаров. 35 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинчи типӗ курӑка вут тивсе илнӗ. Вӑйлӑ ҫил вӑхӑтӗнче самантрах сарӑлма пултарать вӑл. Ҫывӑхри пилӗк ҫуртра пурӑнакансен шӑпи пушар сӳнтерекенсен аллинче. Малтанах вырӑна вӑрман пушар хуралӗн служби ҫитрӗ. Ҫӑлавҫӑсем те нумай кӗттермерӗҫ. Вӗренӗве республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Пушар сӳнтерекен тумне тӑхӑнса ҫулӑмпа кӗрешекенсен йышне тӑчӗ. Ҫулӑма часах лӑплантарма май килчӗ. Паян вӗрентӳ пулнӑ пирки пӑртак ӑнлану пур, веҫех йӗркеллӗ пуласси. Анчах та хӑв алла тытса ҫак ӗҫе тунӑ чухне, ҫулӑм умӗнче тӑнӑ чухне, шланга алла тытса унӑн вӑйне туйнӑ чухне, паллах, туйӑнать чунра хӑрани мар, ку урӑхларах япала. Тен, хумханнипе ҫак ӗҫе туса хӑрушлӑха сиресси пӗрле вот хутшӑннӑ самант. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек паянхи мероприяти вӑл питӗ кирлӗ. Тӗрлӗ службӑсем мӗнле ҫак ӗҫе ирттерме хатӗрри, вӗсем пӗр-пӗринпе пӗрле ӗҫлесе питӗ хастаррӑн та питӗ килӗштерсе ӗҫлени пирӗн пурнӑҫра енчен те ҫавӑн пек сарӑмсӑр самантсем сиксе тухсан ҫак сарӑмсӑр самантсене сирме май пурри, паллах, питӗ кирлӗ. Сӑмах май, канӑҫсӑр вӑхӑт пуҫланнӑ тесен те юрать. Йӗпреҫ районӗнче 150 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче типӗ курӑк ҫуннӑ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Вырӑс Улхашӗнче вара хӗрлӗ автан тӑватӑ ҫурта сиен кӳнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ – пурӑнмалли пӳрт. Инкек куҫа курӑнса килмест. Ҫавӑнпа та ӑна хирӗҫ тӑма яланах хатӗр пулмалла, теҫҫӗ вӗренӗве хутшӑнакансем. Халь пирӗн сезон вӑхӑт, харсӑр вӑхӑт ҫитрӗ ӗнтӗ пире иртен пуҫласа каҫчен тепӗр чухне ҫӗрле те ӗҫлеме тивет. Пожар сезонне кӗтсе илме хатӗр. Паянхи кун уже плакатсем пожар енӗпе ҫул хӗррисене ҫакатпӑр, канмалли вырӑнсене ремонт тӑватпӑр, хатӗрлетпӗр. Минполоса уход тетпӗр, пожар иртсе ан кайтӑр тесен ӑсене сухалама уже тытӑнасшӑн, тытӑнатпӑр паян ырансенче уже юр ирӗлсе пырать. Пирӗн пожарный машинӑсем, цистернисем хатӗр, тракторсем хатӗр. Тракторсем ҫине плуг ПКЛсем ҫаклататпӑр, пожарсем инҫете ан кайччӑр, вӑхӑтра сӳнтерес тесе. Ҫав хушӑрах ҫӑлавҫӑсем пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене кашнин асра тытмаллине тепӗр хут асӑрхаттараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров. Шупашкарта регионсенче промышленноҫ туризмне аталантарас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Халӑхсем хушшинчи конференцие промышленноҫ туризмӗн «Волга» ассоциацийӗ йӗркелерӗ. Кӑҫал Чӑваш Ен промышленноҫ туризмне ӑнӑҫлӑ аталантаракан 8 регион йышне кӗнӗ. Проекта хутшӑннин усси куҫкӗрет. Ҫакӑ пирӗн патра кӑларакан продукципе ытларах ҫынна паллаштарма май парать. Республика ят-сумне ӳстерме пулӑшать. Промышленноҫпа энергетика министрӗн Евгений Герасимовӑн сӑмахӗпе регионта промышленноҫ аван аталанса пырать. Сӑмахран, пӗтӗм тӗнчери космос станцийӗ валли пралуксене Чӑваш Енре туса кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей чукун ҫулӗсен пӗрлешӗвӗн вакунсенчи шыв вӗретмелли хатӗре те Шупашкарта хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакна производствӑна ҫитсе куҫпа курас текенсем чылайӑн, тет министр. Конференцире ытти регионтан та хӑнасем пулчӗҫ. Ӗпхӳрен ҫитнӗ Алексей Прокофьев Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен правительствин координаторӗ. Вӑл пирӗн республикӑри хӑш-пӗр предприятипе пӗрле ӗҫлеме килӗшӳ тӑвас тӗллевлӗ. Конференцире промышленноҫ туризмне ҫамрӑксене явӑҫтармалли пирки калаҫрӗҫ. Ҫавна май предприятисен вӗсене валли экскурсисем ирттермелле. Пирӗн промышленность туризмне ҫамрӑксене илӗртмелле. Вӗсен ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ идейӑсем пур. Ҫамрӑксен проектсене грант парса хавхалантарсан питӗ лайӑх пулмалла. Паян пирӗн регионта промышленность аталаннӑ. Чылайӑшӗ укҫа ӗҫлесе илес тесе ытти региона ӗҫлеме тухса каяҫҫӗ. Анчах та пирӗн патра та аталанма май пур. Ҫавӑнпа промышленность туризмне аталантармалла. Республикӑра «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн районсемпе хуласенчи библиотекӑсене ҫӗнетес ӗҫ малалла пырать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи тӗп вулавӑшра юсав ӗҫӗсем пӗлтӗр иртнӗ. Ҫынсене унта халӗ мӗнпе илӗртеҫҫӗ? Кӗнеке ҫӳлӗкӗсем пуянланаҫҫӗ-и? Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев библиотекарьсенчен хӑй ыйтса пӗлчӗ. Паян ку ҫӗнӗ ӑру библиотеки. Хӑтлӑ, илемлӗ, кирек хӑш ӳсӗмри вулакан та хӑйне мӗн кирлине тупаять кунта. Пӳлӗмсене ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ, компьютер хатӗрӗсем, 3D принтер, графика планшечӗ туяннӑ. Унсӑр пуҫне кӗнеке фондне пуянлатнӑ. Халӗ библиотекӑра Вимпелбух кӗнекипе те паллашма пулать. Ун страници ҫинче ӳкерчӗксем кӑна. Сӑмахпа ҫырни ҫук. Шкул ҫулне ҫитмен ачасем ӑна уйрӑмах кӑмӑлланӑ. Куҫ япӑх куракансем валли электронлӑ лупа пур. Хӑлха илтменнипе аптракансене те кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Библиотекӑна ҫитӗннисем те, ачасем те халӗ хаваспах ҫӳренине палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Вӗсем валли тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ, чӗрӗ уроксем, музыка, поэзи каҫӗсем, кӗнеке хӑтлавӗсем ирттереҫҫӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ытларах мӗнле кӗнекесем туяннипе кӑсӑкланчӗ. Малтан вулакан кӑмӑлне тӗпчетпӗр, унтан халӑх ыйтакан кӑларӑмсен списокне хатӗрлетпӗр, теҫҫӗ библиотекарьсем. Ҫӳлӗксем ҫинче вырӑсла та, чӑвашла та кӗнекесем ҫителӗклӗ. Ҫапах ачасем ытларах мультимеди технологисем енне туртӑнаҫҫӗ. Эп ӳкереп планетӑсене. Халь ӳкертӗм ракета, вара ӳкертӗм хӗвел. Халь ӳкереп тепӗр планетӑна, это кольцопа. Кунта питӗ лайӑх. Кунта ӳкерме питӗ лайӑх. Вара питӗ чаплӑ техника кунта. Питӗ мана килӗшет кунта. Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче республикӑри каратэ конфедерацийӗн наградисене ҫӗнсе илессишӗн вӑй виҫрӗҫ. Коронавирус пандемине пула хӑш-пӗр ӑмӑртӑва ирттерме май килмен. Сӑмахран, 2 ҫул каялла республика федерацийӗ ҫине-ҫине тупӑшусем йӗркеленӗ пулсан, паян ун пек мар. Хальхинче Чӑваш Енри ВКЦ каратэ федерацийӗн спортсменӗсем патне Тутарстан, Мари, Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенчи ӗҫтешӗсем килнӗ. Пурне те пӗр ыйту кӑсӑклантарчӗ. Пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарта кӗрешӳ вӑййисене ирттермелле пулнӑ. Анчах пандемие пула ӑна куҫарма тивнӗ. Ӑмӑртӑва каратистсем кӑҫал та мар, ҫитес ҫул йӗркелес тӗллевлӗ. Ҫакӑ спортсменсене тренировкӑсем ирттерме хавхалантарать. Питӗ пысӑк шанӑҫ пур. Эпир 9-мӗш тӗнчери тухӑҫ кӗрешӗвӗсен вӑййине хам республикӑра Шупашкарта ирттеретпӗр тесе. Пире халь пӑхсассӑн, хамӑра пӑхсассӑн, эпир, пирӗн федераци ҫак вӑййа хатӗрлене пуҫларӑмӑр. Кунти ӑмӑрту та вӑл хатӗрлевӗн пӗрремӗш этапӗ тесе калама юрать, пӗрремӗш утӑмӗ тесе калама юрать.